Анна Федотова. Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет финансовай-экономическай институтун бүтэрбитэ. Маркетолог идэлээх, кэргэннээх, түөрт оҕолоох. 2017 сылтан урбаан эйгэтигэр үлэлиир. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Аня Федотова диэн. Салон штор маҕаһыын хаһаайкатабын. Үлэм чааһын сардаайа маннык аҕалыыбын. Кыргыттарым кэлиэхтэрэ. Киириэххэйиҥ. Биһиги 2018 сыллаахтан үлэлиибит. Быйыл 5 сыл буолар. Кухняҕа, залга однотоннай түүллэр бааллар. Лен эко эмиэ туохтар портьерные ткани бааллар. Приветтерин. Бу продавецтар Вика уонна Ира кэллилэр. Бу жаккардтар. Маннык билигин баархаты олох сөбүлээн ылаллар. Залга особенно диэбит курдук. Бу Ира диэн ааттаах билсэн кээһин продавец-консультант. Биһи хаҥа тканьнар кэллэхтэринэ маннык обязательно көрдөрүүгэ иилэбит хас биирдиилэрин. Маннык тигэбит, липучкаҕа тигэн баран онно ыйаан кээһэбит резинкалары. Ира биһиэхэ үлэлээбитэ ыраатта дии Ира. Уже үс сыл буолла баһылаах. Үс сылтан даже таҕыста да. Икки продавец-консультант баар. Түөрт швеялаахпыт. Ничего. Ага. О, привет. Привет, Анушка. Хайа? Да, бүгүн Урбан биэриигэ биир күҥҥэ маҕаһыыммытан сытаһара эппити. Аха. Миэхэ бүгүн эн хайыгын атылыгын кыратык онно олор туох баар доставка баар развеска баар ол аата развеска диэн дьоҥҥо тиийэҥҥин иилэн биэрэҕин Полностью я биэрэбин биир кыс хоһугар акаастаабыта онно бара сылдьаҕын онно курдук Миэхэ буоллаҕына бу ол күҥҥэ фотосессия баар Икки оҕону тиийэн маннык студияҕа фотосессиялатабыт, маҕаһыыны кытта билсэр, кыратык аатыылаан көрөр уонна буллаҕына доставка баар эмиэ. Биир ыалга доставка бар, ол ону тиийэн биэриэххэ наада. Ото оннук курдук былаан. Хорошо. Удачного дня. Этэҥҥэ сылдьа. Алевтина Гоголева, Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет финансовай-экономическай институтун бүтэрбитэ. Идэтинэн экономист, кэргэннээх, икки оҕолоох. 2017 сылтан урбаан эйгэтигэр үлэлиир. Здравствуйте. Здравствуйте. Мин бу Алевтина диэммин урбаан биэриттэн кэллим. Здравствуйте. Аһааны Аняны солбуйа кэллим. Э, паха. Бүгүн күннээххэ уна туох баарын, хайдаҕын миэхэ баҕасы көрдөрүөхтэ. Хорошо, ага. Бастаан манна киирэн күннээхтэн сөп. Бүгүн күннээххэ буоллаҕына биһиги бу штораларбын көрдөрөм, ткани. Ткани бааллар, онно примерно сыаналары нэгин билиэхэ буоллаҕа дии. Төһөнөн тигэн биэрэрбитий, нэгин тигэн нэгин биэрэбит, под заказ буолар барыта. Бартан дугун оһоллор. Бу скидкалардаахтар да бу? Бу холобура биир метрэтин сыаната сөп. Бу маннык запогонный метр буолар. Бу сыанаттан өссө 15% скидкаланар. Үчүгэй баайы. Кэтитинэн бараллар, үрдүктэрэ барыта биир буолаллар. Тканьнар барыта. Бу плотности уонна маннык уратылаах буолаллар. Бу холобура бу мантан саҕалаан саһархайтан маныаха диэри олоччу 100% хайыллар, харыстыыллар. Кэннилэрэ бакматта хапкара буолар. Ээ, наһаа үчүгэй Наһаа үчүгэй оттеноктор тураллар дии. Холобур, ровно как раз олох дизайнерскай баҕайы стиллэрдээх дии. Здравствуйте. Здраволору. Готовый шторалар бааллар да быга? Готовый шторалар бааллар, ха, бу полкаҕа тураллар барыта. Эһэ кухняҕытыгар көрөҕөт дуу, залга дуу, спальня? Залга да. Сырдык өҥнөөхти. Ол 100% хараҥаны үчүгэйдик туталлар, бу тураллар. Онно именно мин ханаабар залга үчүгэй баҕайы дьүһүннэр, сырдыктар, холобур. Маһа кытта дьүөрэлиир буоллаххына теплай оттенок үчүгэй баайдык көстөрө буолуо. Уонна холобур диваҥҥы нин кытта холобур сочетайдыахха сөп. Комбинируйдуохха сөп. Аха, комбинируйдуохха сөп холобур. Бу ме блэкауттар, бу балар буллаҕына 80% туталлар. То есть кыратык 20% диэбит курдук киирэр. Аха, хаамый хаамый тутааччылар. Бу балар буллаҕына кэннилэрэ хара буолар диэтилэр. Бу маннык. Бу маннык курдук наада диэтилэр. Онно маннык кыргыттарга этэн, холобур бэҕэт размергытынан үчүгэй байтык оҥорон биэрэллэр, пошивтаахтар барда киирэр. Бу манна холобур бу дьүһүҥҥэ 15% чэпчэтиилээх өссө бу сыанатыттан түһэр. Уонна бу кини дьүөрэлиэххэ сөп холобур бу уруһуйдара биир. Бу маннык курдук тутуохха сөп. Эбэтэр бу оннугар бу маннык сырдыгын, арыы сырдыгын кытта бу маннык. Бу киэн үчүгэй баайтык көстөллөр. Более холоднайдар дии. Инник талыахха сөп. Уонна холобур иһинэн син биир тюллэнэрэ буолуо дии. Тюллэнэр. Аха, тюллэр ол диэки бааллар. Аха, көрдөрөбүн да. Бу тюллэр араастара бу турар. Холобур, уһуордааҕы лыахха сөп. Аха, бу мантан өссө түһэр. Аха, олох чэпчэки буолар. Аха. Аха, сыаната удамыр дии. Онно холобур бу оһуордаах, бу була более однотоннайдар тураллар. Натуральнай соҕус оттеноктаахтар. Бу түтүгэр холобур бу сибэккилээххэ кухняҕа эмиэ талыахха сөп. Үчүгэй баайлар тураллар бу. Дьэ бу штораҕыт бэлэм буолла. Түргэн-түргэнник тигэн биэрдилэр. Аны билигин кыыс хайыаҕа оформляйдыаҕа дии. Чэ, спасибо за покупку. Өссө да кэлээри. Ага. Чэ, өссө да кэлэр буолаары. До свидания. Здравствуйте. Здравствуйте. Штораҕыт бэлэм буолла. Развескаҕа кэллим. Хайа диэки барабыный? Сөп. Аха. Маннык акцияны сотору-сотору оҥоробут. Уонна бу холобур бу даже иилэн биэрэбит, барытын өтүүктээн иин биэрэбит. Билигин буллаҕына өтүүктүөҕүм, барытын үчүгэйдик оннугар түһэрэн биэриэхпит. Он нас да, Аныскы кухняба заказтыыр эбиппин. Мантыкайдарын эмиэ маннык тиктэрэ. Ну, жестко кыраһабайдык көстөрдү да. Тэр буолар. Аты барта в комплекте баарын хаашыйбыт. Дьүһүнэ ровно дьима. Чэ, бу манан бүттэ. Махтал, биһи маҕаһыыммытын талбыккытыгар. Өссө даҕаны заказтыыр буолаары. Аныскы кухнялар. Ага, сөп. Чэ, до свидания. До свидания. Здравствуйте. Привет. Кэлли. Бу манна киирэҥҥин уларытта турди. Үөрэтэҕин да? Аха, лин көрдөрүөҕүм. Бу күннээҕи туохпутугар холобур бу маннык иин ыһыллан хаалбыттары ылан бастаан дьаарыстыыбыт һэ. Холобур бу маннык көннөрөбүт, суох буоллаҕына ылан уурабыт игин диэбит курдук һэ. Холобур бу манна бэргэһэм хорох дьүһүннэрин уже ылбыттар эбит. Ол иһин буллаҕына холобур бу манна бааллар сэ. Бэргэһэлэр да? Аха, бэргэһэлэр. Холобур бу розовый дьүһүнэ как раз суох. Ол миигин ылан ууран биэрэбит. Аха, уонна буллаҕына сорох товардар Бу оҕо уол оҕо киэнэ дии? Аха, бу өттүтэ барыта уол оҕо киэнэ. Уонна ууни соҕус таҥастар эмиэ бааллар. Бу өттүтүгэр буллаах холобур. Ууни диэн кыыс уол кэтэрин. Кыыс даҕаны, уол даҕаны кэтэрин сөптөөх бу туохтар костюмчиктар тураллар. Бу өттүгэр буллаа барыта кыргыттар. Бу буллаҕына отдельно атах таҥаһа. Бу буллаҕына уже скидкалаах полка бар. Маннык постоянный хэ. Бу манна бу хыанатыттан өссө түһэр. Хэ. Оннук тиигин, онна буллаҕына хорох товардар холобур ылбыт товардары өтүктэммэккэ турар боларсы. Ону ылан өтүктээн биэриэхпитин хөп биһиги. Холобур бу мантыгайбыт эмиэ баһаамый кыракый размербыт бүтэн турар эбисе. Бу маны булла манна кэлэммит. Ага. Бу манна отпаривайдаан беребитсе. Бу отпариватель икки режимнаах боларсы. Бу кыратыгар турордахха бу арый чараас таҥастары кини хайыр. Онтон иккиге турордахха холобур халыҥ джинсылары эгин хайыахха хөп, өтүктүөххэ хөп боларсы. Маны эти сииктеринэн иин баран. Эти түүтүн өтүктээбэккин бу маны ылан тараан кэбиһиэхпит. Тарааныллар, онно итинне иннитигэр ыламмыт ууран биһиэхпит. Кэлин өттүттэн эмиэ өтүктэниллэр барыта полностью. Мен уже өтүктүү Примерно бу курдук гынабыт. Онно недені яан биһиунна. Мантыкайбытын арааран кэбиэххэ. Хаамай кэннитигэр буллаҕан иннитигэр ийибинна. Аха, иннитигэр буллаҕана саамай кыракыйдар аха. Кэннитигэр улаатан иһэллэр. Здравствуйте. Здравствуйте. Подскажите на девочку на 3 годика платье, повседневное в садик. Ага. Вот такие есть на девочку. И... Вот такое есть? Угу. Можно посмотреть побольше размер тогда, пожалуйста? Сейчас посмотрю. Ага, можете приложить. Угу, спасибо. Спасибо. Ага, До свидания. Бу социальный сетимге тахарарга мен бу мандык ылан хартскаға түһәрәчибин ыламмын манекенга эбитер бэйэтинен түһәрәчибин. Бу маны ылаңын холобур кетерден маган фонга билигин араһынай тохтан фокустан береңгенигин түһәрен көрүөхпүссе. Ага, бу маннык курдук турдун. Освещение это самое главное. Бу маны олоҕ шөйдү болҕомтолоохтук көрүөх ханадаһы. Бу маннык холобур ылан түһэрэбит. Бу манна көрбу, онда кияркаһын маннык үйэһэ тардан биэрэҕин. Оччоҕо бу шөйбаадык түһэрэр буолар. Сөп. Бу манна освещение бут хаамы улаханнык онньур. Прожектор бутын иҥин ыраастаан тутан көрөбүт. Аха, уота хөпкө онньурун курдук. Онно бу курдук холобур ыраахтан түһэрэбит. Ыраах фокус эмиэ бар буолар. Аха, ити курдук. Бу маннык туохун шөйдүк булаңын хаяр. Аха, онно буллаҕына чугастан эмиэ түһэрэбит детально. Хобу курдук болан тахсар. Оччоҕо бу манна кини бу туох стразалара, пайеткалара им барда шөй байтык көстөр болар. Аха, нибэн түһэрэн көрөрү. Бу чөй ба хартска болла баһалаах маны көрөрү. Аха, маны обработкалаан баран уже хайыкка хөп. WhatsApp stories дорога реклама курдукте. Реклама курдук. Постоянно бара турон надо. Көрбу, онда кияркаһын манды күйэһэ тардан биэрэҕин. Оччоҕо бу шөйбаадык түһэрэр буолар. Приход турбутугар инник товардар бутун лабыт. Плечикка иилэбит, онна бастаан отпаривай диибит. Бу курдук ыламмыт. Онна сыанньыкпытын буллаҕына бу маннык пистолет бар, специальный. Бу манны сыанатын туруорабыт. Бу манна холобур ити 9 мүһөөхтөөхти. 9 мүһөөхтиибит, онно итинне этикеткатыгар ыламмыт сылыбыт. Ман тимэҕин иин тибэхтиибин да? Аха, барытын полностью хайыбыт. Көннөрөн бараммыт туурабыт се. Бу курдук болар. Ана була размерынан урталыыбыт, караттан улаатан иһэргэһэ. Этикеткабытын еген бартан хайыбыт. Бу маннык уол кыз этикетката бар. Онно бу маннык пистолетинэн, аха, бу маннык бу курдук ыламмыт. Онно маннык ыламмыт. Курдук туттарабыт. Онно маннык сыанатын суруйуҥна? Аха. Сыанатын хайан көрөрө. Аха, ити курдук. Это хахай? Бу тоҕус мүнүүттээх. Потом кэннигэр тураран биэрэбит. Ага, дьэ, бүттэ. Уонна уже отпаривайдыыбыт. Мааһын көрдөрбүтүм курдук. Уну яһар. Ага. Здравствуйте, доставка. Мама? Мама на работе. Бу доставка кастаута? Это рарьенга мама. Ага, до свидания. Ага, дальше бэйбит. Ага, хаман кэлин манна. Инигер кэлин. Хаман? Раз, два, три, эргийдибит. Эргийин, эргийин. Түргэнник эргийин манна. Фуу гынан. Чара? Вадим, үөрэбит. Мия үөрэбит. Үөрэбит. Оны манны киккен эргийэбит. Эргийин эрэ. Маннык аха. Бэйбэ атын иккен тэҥҥэ. Ча, раз, два, три. Молодежтар. Аха, ча поло. Үөрүн сәп. Мэйин эрэ. Нара? Чуть-чуть разы, он бирах. Аха, Мия Вадимҥа бырахара? Маннык бырах. Бырах. Бырах, Вадимҥа бырах. Аха, ана Вадим Мияҕа бырах. Аха. Аха. Мия чуть-чуть кэлин баран. Ага, во, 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 да. Раз, два, три, где-то Раз, два, три. Молодецтар. Хашы. Үөрэбит, эми үөрэбит. Хайдах үөрэр Аха, көрөрө мин дике үөрүн. Три. Ага. Мама, была молния, хотя не молния. Иккен үөрэҕит. Ха? Кыбыстыман. Чара көрүн эрэ. Раз, два, три. Чэ, маннык хайааңыты. Көрүн бу дике таккан биэрин. Өҥөйүн. Маннык кырамаат турун. Өҥөйүн маннык кынан баран тур. Араккын билте хайаа. Привет. Аха. Во, во. Аяла, тохти ханааты. Отон үлэлээн көрөн барамын дьэ олус хаттардаах эбит ханаатым. Тон элбэх ыарахан баар эбит, уустуктардаах эбит. Ити штора иилээһинэ иилээһинэ аҥардас холобур ынырык элбэх үлэни көрдүүр эбит. Өтүүктээһини хаскалыаххыны уонна буллаҕана уонна туох эбитти арааһынай карнистар түбэһэллэр эбитти. Хорохтор буллаҕана үчөйдүк туттар баккалар олун туктар хорох сиринэн хоннон иин хаалар эбитти. Ол иһин дьэ этит түтүгэр иин холобур форс-мажордар иин болан хаалыктарын хөбөбүтти. Ол иһин чэтети хаамыыргаппытым митинне бар. Онно өссө швеяларга тиийэн размерин хаян быһааран аны кимере маннык арааһынай киэргэллээх оҥорор игин буллаҕа ди. Ол онтуктарын иин холобур бартын суоттуох, учуоттуох диэтэхэ холобур уустук эбит ханаатым. Конечно же, холобур дьүһүнүн дьүөрэлииргэ игин Холобур, блин, уже ныртык чылыттаха комбинациялыылар ди арааһына дьүһүннэринэн. Аха, ол онтукатын игин таларга игин холобур билбет киһи, холобур мунахсыйын хөпөптен ханаатым. Ол иһин этинникке үчөйдүк консультациялах күстээхтик барыннаада бит ханаатым. Антон, эн үлэлээн көрөн баран туох тиһанаатын? Мен туох тиһанаатым. Хас бирдии манекени хайы-хайы биле хартыскаҕа түһэрин наһаа олох уустук баҕайы туох баҕайы Атын барытын уһуларбын иин хайаатым. Манекеҥҥэ кэтэрдэҕин, хартыскаҕа үчүгэйдик түһэриэххин наада, аны били уоккун булуоххун наада индиэ курдук, онно бэйэм Уол оҕолордоох буолан кыыһа олох билбэт эбиппин отой. Ол иһин аассыка били кыыс кэлэн платье ылбытыгар туох размера хөп түбэһиэн наада диэбит курдук те холобура ону эмиэ үчүгдүк билбэт эбиппин дии санаатым. Атын баҕайы эбит олох. Ураты дии санаатым. Киһи мээнэ ылла даҕаны олох оннук үлэлээн киирэн барбат эбит холобура. А так уолаттар кэннэри больше били оҕолоох буолан больше хайыр эбиккин. Онно били оҕолору били фотосессиялыырга тох сүүрэкэлииллэр, маннык туруоруоххун наада. Чэ индивидуально олох били оҕону кытта үчүгдүк тохтоххун наада эбит. Барыларын муһан туруорар теме устуктаах баалач. Тон үчүгэй өрүтэ диэн ураты баҕай били ховра эдэр ийэлэр кэлэллэр, оҕолорун кытта дьи ховра кэтэн көрөллөр, үчүгэйдик талаллар. Хачысыалаах баҕайбыт, кстати, тугум. Уонна үчүгэй баа тох оҕолор үөрэллэрин холобур хаҥа платье ылан баран үөрбүт сирэйдэрин харахтарын көрөр наһаа үчүгэй буолар эбит. Оҕо диэн хин биир били хаҥа киһи буллаа, холобура кыракый киһи булла ол туга быдан туохабыт искренний баҕай буолаллар эбит. Үөрэн көтөн тахсаллара үчүгэй баа буолар эбит. Онтон бу штора маҕаһыҥҥа үчүгэй өрүтэ буллаҕына туох эбит үчүгэй баҕайы дьиэни тупсарар эбит. Кыдьык бэйэм тиийэн ыйаан көрөн баран олох до и после холобур оннук үчүгэйдик уларыйан хаалла, тупсан хаалла дьиэ. Аха дьиэни олох наһаа үчүгдүк саҥардан кэбиһэр диэххэ сөп. Ону холобур штораҕан уларыта олох дьиэн туспа бэйэтэ уларыйан хаалар эбит диэн көрдүм дии. Аха ремонт уларый бу курдук буолар эбит. Онтукатын наһаа сөбүлээтим хэ. Уонна бу син биир били талан биэрэргэ эгин наһаа үчүгэй бархатына эгин тохтар шторалар туралар ди. Ол ону холобур талан биэрэргэ эгин үчүгэй баай эбит уопсайынан. Уонна мин иэхэ хайан да заказтыам как раз спальнябар ремонтна жабын. Онно хоспор били уже примети гыммытым дии курдук штора хайан да закастыбын. Уонна ситиһиилэри баҕарабын эйиэхэ. Эйиэхэ эмиэ улахан ситиһиилэри, элбэх продажаны ол курдук. Урбаан биэриигэ улахан махтал биһи үлэбитин сырдаппыккытыгар. Урбаан биэриини көрүн, көрсүөххэ диэри.